puasa. Yang 5 hal tersebut kita sebagai manusia yang biasa, kita sadar dan kita akui banyak berisi kekurangan, kekhilapan di dalam menjalankan ibadah puasa yang rasanya tipis harapan kita puasa Ramadan ini pahalanya sempurna. Kita kadang kaya Abu Bakar Siddiq, kadang kaya Sayyidina Umar. Mereka itu Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar setiap berjalan itu ada 2-3 biji batu yang ada di mulut mereka. Jadi apabila mereka ingin berbicara yang baik, hanya batu itu dipacul. Tapi selama pembicaraan yang menyebabkan menimbulkan sesuatu yang kada baik, maka batu itu tetap menempel di muntung Abu Bakar Siddiq dan Sayyidina Umar. Nah, yang mana 5 hal tersebut yang bisa membatalkan pahala puasa itu disebabkan kebanyakan sebab muntung kita, iya kah? Dan diantaranya sebab pandangan mata. Nah, ini yang kita akui. Kalau kita hendak mengakui bahwasanya kada tahun ini ija puasa kita itu kada berpahala, bahkan puluhan tahun yang sudah lewat, karena kita ini puasa sekedar lapar dan haus, tapi muntung kita dan pandangan mata kita kada lepas memperbuat sesuatu yang bisa membatalkan pahala puasa. Nah, inilah untungnya ada yang namanya zakat fitrah di ujungnya. Yang ujar Nabi, Allah Ta'ala ini artinya kasih sayang Allah Ta'ala lawan seorang yang berpuasa. Allah kada hendak hambanya itu lapar dan haus, tapi pahalanya kada ada. Maka diadakan dan diwajibkan di malam hari raya yang namanya zakat fitrah. Apa ujar Nabi? Zakatul fitri tuhratun lis-shaim minar rapas. Zakat fitrah itu ujar Nabi pembersih bagi orang yang berpuasa daripada perbuatan-perbuatan yang keji yang bisa menghabiskan dan mengurangi pahala puasa. Jadi andai kata kadada zakat fitrah ini uyuh benar puasa kita nih, sekedar lapar haus pahala kadada. Siapa nang kawab puasa sambil menjaga muntung dan matanya, tetapi Allah dengan kasih sayangnya memberi ruang lagi gasan kita supaya puasa hamba ini kada sia-sia, maka diciptakan dan diwajibkan di malam hari raya itu zakat fitrah. Apa fungsinya? Membersihi gawian kita nang kada baik sebulanan tadi nang bisa membatalkan pahala puasa. Jadi butiran-butiran zakat fitrah baras nang pian bayarakan itu sebagai penambal. Makanya ujar Hasanul Basri, zakatul fitri lis-shaim kasujudi sahwi lis-shalah. Zakat fitrah itu ujar Hasanul Basri bagi orang yang berpuasa itu persis seperti sujud sahwi di dalam sembahyangnya. Jadi penting zakat fitrah. Maka mulai hari ini, mulai saat ini kita berpikir zakat fitrah itu bukan sekedar kewajiban aja, imbah pian bayarakan selesai. Cuman berpikirlah zakat fitrah nang kubayarakan ini sahkah kadakah? Karena apabila zakat fitrah nang kita bayarkan ini kada sah, maka tertutuplah pintu gasan kita agar puasa kita sebulanan tadi diterima oleh Allah. Saumu abdin mu'allaqun baina samai wal ard la yurfa'u illallah illa bi adai zakatil fitri. Pahala kita itu ma'awang, pahala puasa itu antara langit dan bumi, kada sampai kepada Allah kecuali menunaikan zakat
fitrah. Kita tunaikan juga zakat fitrahnya. Cuman nang jadi pertanyaan, pernahkah kita berpikir fitrah kunis sahkah kadakah? Karena apabila kada sah fitrah kita, maka risikonya puasa kita sebulan yang telah lewat kita jalani. Maka perhatikanlah masalah zakat fitrah, jangan sekedar membayar tapi perhatikan sahkah kadakah zakat fitrah. Satu yang perlu kita bicarakan, kewajiban zakat fitrah itu setiap jiwanya, setiap orangnya, ya kah? Takaran bagi orang nang berfitrah itu setiap jiwanya itu satu sok. Satu sok itu ujarnya 4 mud. Ada wadah mud itu kan, wadah nang penimbangan patakaran gasan baras nang di zaman Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam 4 mud. Kada dapang kita wahini nang pina banyak beisi mud, ya kah? Nah lalulah dihitung oleh ulama kita supaya mudah orang-orang menghitungnya, lalu dikiluakan berapa kilo dalam 4 mud itu. Disinilah perbedaan pendapat para ulama. Ada yang mengatakan ada yang mengatakan 1 jiwa atau 4 mud itu 2,5 atau 2 kilo setengah. Itu pendapat yang pertama. Ada pendapat yang kedua, 1 jiwa itu atau 4 mud itu, iyakah 2,8. Adapun pendapat ketiga 3 kilo. Nang mana nang pian pakai? Nang pian pakai nang mana? Dulu kan rami 2,5. Sah fitrahnya. Cuman nang jadi pertanyaan, nang kita khawatirkan apabila ternyata 2,5 atau 2,5 kilo itu takaran nang paling rendah sekalinya. Apabila kurang daripada 2,5 ternyata baras nang pian julung lawan orang fakir dan miskin, maka resikonya zakat fitrah kita kada sah. Maka harapan kita tipis, puasa kita sebulanan ini pahalanya sempurna di hadapan Allah. Maka ini penting gasan kita. Maka 2,5 itu ternyata takaran nang paling sedikit. Maka nang mana nang bagusnya? Antara 2,8 atau diganapakan bagus lagi 3 kilo. La yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Kada sempurna kewajiban kecuali dengan sesuatu tersebut nang melebihi itu, maka melebihi itu bisa jadi wajib hukumnya. Membasuh tangan nih wajibnya kan sampai sini jadi, ya kan? Cuman melebihi ini di dalam usul fikih itu wajib supaya kadada keragu-raguan banyu tuh sampai kadakah ke siku. Pian pernah lah membasuh siku ini sampai sini aja, kada mau melebihi ini, kada mau kan? Pasti biasanya melebihi. Nah kayak itu juga zakat fitrah 2,5 itu takaran yang paling sedikit. Sah saja kalau memang 2,5. Nang jadi pertanyaan kalau timbangan itu kurang pada itu, maka berisiko zakat fitrah kita kada sah, dan risikonya puasa kita pun sebulanan tipis harapannya diterima pahalanya oleh Allah dengan kelakuan kita di kala puasa nang maulah puasa kita kada berpahala. Nah ini jadi ambil wayah ini mun kawa bezakat fitrah tu ambillah nang 3 kilo. 2,8 tuh bagus juga, cuman nang tukang jual tuh mau rajin menimbangnya tuh menimbangnya mau, mahargainya mau, nang bayar menambahi 2 on ya kan, jadi supaya 3 kilo nih, maka ambillah nang 3 kilo. Jadi apabila pian nukar baras, yang baras itu sakarungnya ada tulisan 10 kilo ya. Ada kalau sekarung tuh 10 kilo.
Maka mun kawa jangan pian kajal orang ba-4 betiga gin pae cukup. Amun pian kajal orang ba-4 sahaja cuman 2,5 tadi. Nang jadi pertanyaan ujar bebuhan tukang baras nang 10 kilo nih guruai kada berataan pang pas ukurannya 10 kilo, ada beberapa nang datang tuh karena ditimbang ternyata kurang pada 10. Ini nang kita khawatirkan. Maka lebih baik nang 10 kilo tadi pian kajal orang betiga. Hitungan 3 kilo berarti 9 besisa kan sekilo lagi lah. Labihan guru ajar sekilo itu terserah piannya, nak pian ambil kah sekilonya tuh buka karungnya itu pemalar bener bang, baik disedekahkan kan. Nah ini aman satu. Jadi berpikirlah zakat fitrah itu bukan sekadar kewajiban kita atar selesai, kadada memperhatikan sahkah kada fitrah kau ini. Apabila sah, besar harapan puasa kita sebulanan tadi kita berdusta, kita menggibah, itu dihapus oleh Allah dengan butiran-butiran baras nang kita fitrahi. Amun sah, supaya perhatian maksud ulun tah, bukan sekadar nang nukar ini menimbangin kada boleh lihat juga paskah kadakah, ya kah? Nah ini perlu diperhatikan tuh satu lah. Satu ini wajib yang perhatikan syaratnya, takarannya itu harus 4 mud. Ternyata 2,5 itu sah, cuman itu pendapat ulama nang paling sedikit timbangannya. Jadi ambillah nang 2,8 atau ambil nang 3 kilo. Mun 10 kilo pang guru kada apa-apa lah. Wih sombongnya, sombongan nang 3 kilo nih hanya 5 tahun hanya bertambah mau, ya kah? Nah ini satu lah. Lalu nang kedua, amun pakai baras kan selesai, sudah beres urusan kita. Tapi nang kedua pakai duit, duit. Kada sedikit orang kuala ini, ya kah? Mereka itu banyak beisi duit ketimbang hendak menyumbang, hendak berfitrah baras. Kan sugih-sugih orang kuala nih, bebuhan pembisnis berataan, duit berataan mainnya. Anggaplah duit. Maka bolehkah kita berfitrah pakai duit? Silahkan, ya kah? Karena memang ada di kalangan dari 4 mazhab nang membolehkan pakai duit. Memang 1 ya, 3 nang kada boleh. Cuman andai kata ada ya boleh ya kita pakai. Cuman nang jadi pertanyaan pulang, apabila pian memakai fitrah pakai duit, 1 memang taklidnya kepada Imam Abu Hanifah lah. Yang kedua nih, di dalam kami belajar dulu di pondok, ujar bebuhan guru-guru, di antara syarat taklid kita ini kan 4 Imam Abu Hanifah tadi, di antara syaratnya betaklid itu sedikit banyaknya harus mengumpati ibadah imam itu. Pahamlah, pian berumrah, pian tawaf, mun pian memakai madhab Imam Syafi'i bisa kada betuntungan tawafnya, karena di situ banyaknya bebinian nang bukan muhrim kita lah. Lalu di situ pian memakai madhab Imam Malik nang begatukan bebinian kada batal, ya kah? Tetapi syarat daripada taklid tersebut harus pian mengumpati gaya uduknya Imam Malik. 1 Imam Malik wajib tadlik itu membasuh tangan tuh wajib begusuk. Mun kita Imam Syafi'i kan besurung kayak ini gini, jadi juga batis kayak itu juga, dan kepala berataan. Nah itu maksudnya syarat daripada betak. Memang ada sebahagian ulama memadahkan mengumpati itu adab aja. Ya ambillah kaul nang pendapat nang takaras itu syarat. Maka mun pian hendak berfitrah pakai duit, maka usahakan takarannya sebagaimana takaran Imam Abu Hanifah. Berapa Imam Abu Hanifah? 3,8. Beda sekilo kah?
ya kah, digenap akan 4 kilo, maka bedanya sekilo, kan kada masalah beda sekilo ya. Nah, jadi apabila pian hendak betak apa namanya bepitrah pakai duit, satu betaklit lawan Imam Abu Hanifah, yang kedua usahakan takarannya sebagaimana takaran Imam Abu Hanifah 3,8 atau 4 kilo. Kenapa jadi harus kayak itu guru? Satu Pak apabila pian pakai duit ternyata memakai takaran Imam Syafi'i, kalau ini termasuk nang jar ulama talpik mencampurkan madhab, maka bisa kada sah, ya kah? Sedangkan apabila ini kada sah, taruhannya puasa kita rugi Pak pian belapar bahaus ternyata maka disitulah pian hendak mempelajari dan memperhatikan tentang zakat fitrah, ya kah? Amun hendak juga misal, ya kah, inya kada perlu jawabang Pak aku betaklid lawan imam anu tuh, aku betaklid mengikut Imam Abu Hanifah nang membolehkan zakat fitrah pakai duit, itu kada wajib jawabang. Yang penting pian tahu nang membolehkan zakat fitrah itu Imam Abu Hanifah, selesai. Makanya kadang-kadang ada di sebahagian masjid, ya kah, di sini ada tulisannya Imam Syafi'i ya. Di meja sebelah tulisannya Abu Hanifah. Artinya apabila pian dari rumah membawa baras, datangi sini nah Imam Syafi'i. Apabila pian dari rumah membawa duit, datangi sebelah Imam Abu Hanifah. Kada perlu lagi betaklid. Kenapa bila pian kena betaklid, kena kasihan nang tukang jaga lawas melajari taklidnya aja. Mudah supaya memperlakas, ya kah? Asal pian tahu Imam Abu Hanifah, lain ngaran tukang jaga pang Abu Hanifah. Maksudnya ini nanang duit, tulisi Imam Abu Hanifah zakat pakai duit, selesai. Ya kah? Hendak membawa duit, cuman perhatikan apabila ada Pak orang betakun lawan pian ulun pakai duit ya, pian berapa membawa duit, takaran nang mana, ujar sidin ulun ambil baras nang sekilo 15.000. Nah Imam Abu Hanifah 4 kilo Pak maka duitnya 60.000. Jangan 2,8, jangan 3 kilo, ambil nang 4 kilo. Ini perhatikanlah bebuhan amil, ya kah? Kasihan orang-orang nang bepitrah, kalau benar kada sah, maka pengaruhnya lawan puasa orang. Pada hija 4 kilo ini nang mendengar-dengarnya, ambillah 4 kilo, maka dengan itulah pian keluarkan duitnya. Maka niatakan ikuti ya duitnya nasahja ko bepitrah fardu atasku dan tanggungan-tanggunganku karena Allah Ta'ala, selesai. Mun nawaitu tu Pak sunnah aja nawaitunya. Kadang-kadang minta lajari nawaitunya aja bata tengah jam. Nawai nang dilajari ini ikrogin belum tamat, ya kah? Lalu mau urus itu aja balalawasan, sudah pian niat dalam hati sahjaku mengeluarkan, kada usah ngalihi, ya kah? Model nang kada dan nawaitu tuh kada sah, itu kan lapas saja hukumnya sunat. Kecuali nang datang nih lancar aja, ayo bagus. Nah jadi inilah amun hendak kada berduitan lalu, maka pian andaki di situ baras 10 karung kah di luar sana. Pian bepadah bebuhan amil betakun lawan nang tukang baras, kami bawa dulu baras pian na 10 karung, karena berapa payunya kami bayari. Ujar tukang baras, maka siapkanlah di luar sana. Iya kah? Mun hendak kada berduitan, kada betataklitan tadi, kada mau takarannya tah. Nang kada hendak belabih sekilo tadi, sayang lawan duit, datangkan tukang baras di situ. Siapakan 10 karung, kami mah ambil dulu. Ujar tukang barasnya, kayu sakalnya 10-nya, ya kah? Nah duitnya julung lawan sini.
bebuhan baras dia lagi berpikir-pikir, ya kah? Ini nah sudah menjualakan bebuhan amil, ini nah bebuhan masjid nah bari ikena, ya kah? Jangan kada tahu-tahu lalu dudi jangan lagi dijualakan. Nah ini mun hendak kada babak, cuman ya kah? Cuman apabila kita sepakat pakai baras berataan, orang pakir miskin tuh pak kadang-kadang kada sekadar baras nang perlunya, apalagi pian membagi kena jam 12 hanya sampai ke rumah baras tadi. Isuk hari raya tabila menggunakan anunya nih. Tapi apabila pian datang jam 12 ke rumah orang, pian bawa baras, duitnya ada, himung janya menyambut tuh kawa duitnya ini nagasan persiapan hari raya. Jadi hendak pakai duit silakan, hendak pakai baras silakan, cuman nang pakai duit usahakan timbangannya ukurannya ambil nang 4 kilo. Itu pun Pak Ai sebahagian ulama masih ada khilaf, karena Imam Abu Hanifah itu ya kah sidin itu menakar pakaian membolehkan duit, sedangkan Imam Abu Hanifah itu memakai ila annahu yujja'u ikhraju zakatil fitri al-qimatu wa huwa afdal fatu'tabaru qimatuhu bi qimatil asa al-mansus 'alaiha. Imam Abu Hanifah tuh kada dapang kisah baras nang dipakai Imam Abu Hanifah apa nang dipakai Nabi, apa nang disabda akan Nabi, nang disabda tebulik jual lawan nang tuha. Nah jadi nang dipakai itu 4 apa di zaman Nabi, kurma, anggur, gandum lawan bur. Itu Imam Abu Hanifah. Mun hendak pian selamat lagi tanpa ada khilaf, hendak memakai duit timbangannya 4 kilo, takuni di pasar harga kurma berapa? Di pasar ada harga kurma 30 sekilonya, ada di pasar nang 40, ada nang 50, ada bahkan nang 100, ya kah? Maka anggaplah pian ambil nang 30, maka 30 tadi dikali 4 120, itu selamat lalu kedada lagi perbedaan dan kedada lagi khilafnya, ya kah? Mun hendak memakai duit maka carilah timbangan nang kira-kira harga kurma berapa. Ada Jepang nang 15.000 sekilo, cuman kurma nang kawa ditawa ke dinding itu nah nang berikit, ya kah? Ambillah nang 30 amun hendak selamat, karena maksud ulun pian kada perlu lagi berpikir ini wajib sudah aku bayar, kita mengganang pulang wayah ini sayang puasaku tadi nah sayang mana sebulanan nih aku puasa muntung ini kada terjagai, adang berdusta menggibah, kadang mata ini kada terjagai, ruginya ya aku lapar haus saja, ternyata pahalanya kada ada. Ini Allah memberikan jalan yang kedua, opsi yang kedua, ya kah? Makanya zakat fitrah itu diwajibkan itu di malam hari raya. Memang boleh menjulungnya hari kedua ketiga Ramadan, cuman nang wajibnya antara maghrib lawan isya malam hari raya. Artinya malam hari raya tua wajib. Ini opsi Allah memberikan kesempatan lawan kita supaya puasa tadi diterima oleh Allah. Maka bujur-bujurlah urusan fitrah, baik takarannya atau pian pakai duitnya. Nah ini nak bagus lagi, memang ambillah harga kurma, ya kah? Nah, israk sudah lo, israk sudah. Nah terakhir untuk pembagian, kan di sini ambilnya resmi, ada dari Basnas. Itu memang syarat Pak. Pian jangan seolah-olah hamil, baulah amil dilanggar anu tanpa ada rekomendasi dari Basnas, tanpa ada SK dari Basnas, itu kada kawa. Itu syarat dari amil. Di sini ada misalnya, ya sudah resmi berarti amilnya. Cuman membaginya, ya kah? Kalau Imam Syafi'i itu wajib bagi rata setiap asnaf dulu. Misal di sini lengkap nang menerima ada 8 golongan, misal duitnya 80 juta nih, pakai duitnya dulu 80 juta, maka bagilah 10 dulu.
Iya kah? Nah karena membagi ke fakir miskin itu tergantung orangnya di rumah tuh tak banyak kah kadakah dibanyaki duitnya dari 10 juta nih fakir 10, miskin 10, ibnu sabil 10, gorimin 10. Iya kah? Harus nang kaya itu dulu Imam Syafi'i. Cuman di antara nang 8 ini sebuting nang kada 4 bagi rata. Siapa itu? Amil. Jangan U4 bagi rata kada kawa. Amil itu dapat dari zakat fitrah sekedar upah inya aja. Itu amil. Kadang-kadang amil ini pembanyakan membawa bulik. Tapi di sini kada bang itu nang di Maluku sana. Jadi amil tuh memang kayak itu Pak Epian cari aja di mana aja tugas amil, ya kah dapat dari fitrahan tuh sekadar upah. Makanya maksud ulun sebelum penerimaan di sini zakat fitrah harus disepakati dulu amil ini berapa dapatnya upahnya. Dari 3 hari jaganya, anggap 100 sehari maka 300 duitnya. Orang 10 berarti 3 juta. Sedangkan tadi ada 10 juta maka 7 jutanya bulik akan ke gasan fakir miskin. Kasihan nang lain. Mun bagi rata jo 10 bagi 10 orang sejuta seorang. Nang 10 juta orang fakir tadi bisa-bisa sampai ke kantongan rumahnya ada 20.000 aja lagi. Sedangkan zakat fitrah ini memakmurkan orang fakir, orang miskin. Iya kah? Nah itu diperhatikan gasan amil tadi. Lah, gasan amil. Ini amil maksudnya amil nang memang sudah ada SK dan dianulah. Kadang-kadangnya bisa juga Pak nang menjaga sehari dua nih berdua bertiga aja jaga di masjid nih. Karena pas sudah malam pembagian setengah kampung nang datang ada nang meniupakan plastiknya aja jadi amilang umak nyamanannya iya kah itu diperhatikan jadi nang jelas pian handak nah nang kada masuk amil cuman inya umpat mengganii iya kah itu kada boleh mengambil dari fitrahan amun handak jua bebuhan amil nang berpikir-pikir nih mengganii kita nah kita berkumpulan ada 10.000 seorang nah bari iinya nangka itu ya kah jadi upah amil tuh sudah ditetapkan lah kada boleh kada karena amil tuh kada boleh sama rata nang kaya orang asnaf yang lainnya nyaman pian 10 juta seorang sedangkan amilnya ternyata orang bertiga aja 3 juta seorang ini ulun gin hakun jadi amil bah guru nih jar repot bana jadi ambil sakanya uyuh sakanya dapatnya kada nyaman ampih ulun jadi ambil kada apa-apa juga pian ampih banyak nang hendak jadi amilnya sih karena memang amil tuh kayak itu cuman dari nang 8 tadi nang paling banyak pahala akhiratnya ya amil dunianya uyuh tapi akhirnya untung coba bayangkan pian menggembirakan berapa ratus orang fakir miskin dengan sebab usaha pian di situ luar biasa ya kah nah jadi itu diperhatikan tapi dari antara 8 nih balah ngalih kayaknya lengkap tuh ngalih pertama memang budak kedada nang kedua apalagi mun fakir banyak miskin banyak apalagi amil ada ya kah ibnu sabil nang musafir kehabisan ongkos adalah di sini kedada mualaf banyak lah di sini mualaf mun nang hanyar bisa sembahyang banyak nang mualaf kada tapi ada kan nah ngalih juga nih ya kah nang ada hutangnya ngalih juga pian menakuninya apalagi fisabilillah benarai banyak sebenarnya fisabilillah itu gin 4 madhab nih kada memasukkan bang bebuhan guru-guru kaum masjid ya kah itu imam ada sebahagian memang nang membolehkan ya kah tetapi kada dari 4 madhab tadi artinya pendapat ulama nang lain cuman yang masuk aja misalnya pian kenapa dapat zakat itu sidin tuh bariilah sidin tuh guru ya kah ya pengajian sini kan guru ya dapat sih atas nama guru masuk fisabilillah maaf guru Sufyan pian terjulung lah kira hah oh kada guru sidin mampu sudah berarti kada atas nama gurunya kan pian julung kenapa pian menjulung guru itu anggaplah sudah sidin kada mampu selesai ya kan namun atas nama guru oh kasihan fakir miskinnya habis ke guru baras
guru ngaji betuyuk, guru fikih ada, apalagi guru tafsir, nanggasan agamanya nih. Tapi ya kada apa-apa masuk aja bang, ada aja bang pendapat ulama nang bolehkan. Cuman maksud ulun ya dibagi-bagi, maksudnya bagi rata dulu, ya kah? Jadi nang ada nih jelas benar fakir miskin dua nih aja nang paling nyata nah, ya kah? Kaum masjid gin, anggap di fakir miskin ya sudah. Inya miskin itu pak, kebutuhan pian sebulan 1 juta, penghasilan pian gaji pian 950 kurang 50 pada 1 juta tuh miskin nam sudah di dalam kitab nih. Sekarang kebutuhan pian berapa? Bahkan ada kehitungannya sudah, anak 3 kan berapa hitungannya, anggaplah 3 juta, gaji kaum berapa? 1.500.000, ya sudah miskin lah. Kada kau dipungkiri, lebih baik kayak itu ya kah kadada khilaf dari pian fisabilillah. Nah, itulah, tapi itu kada mayu waktunya bang kita membahas itu. Cuman maksud ulun ambil tadi perhatikan masalah takaran nang duit tadi, mun kawa usahakan ambil nang 4 kilo lajari orang, jangan lagi mun kawa ambil nang 2,5 kilo atau 2,8 mun pakai duit lah kada apa-apa bang. Ini supaya selamat kita berataan, karena pengaruhnya dan apa resikonya puasa orang tuh nah kasihan apabila kada diterima, karena fitrah nih yang jalan keluarnya supaya puasa kita itu selamat dan diterima oleh Allah. Ulun pribadi mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, selamat hari raya Idul Fitri 1446 Hijriah. Ini ucapannya Jepang nelo ya kah, hari rayanya belum. Nah untuk hari Jumat nih mun pian sanggup dan pian kawa, bagus pian mengkodo 5 waktu sembahyang imbah Jumat telah. Ini amalan-amalan salafus soleh nang ada di hadral maut sana. Juhur pian gawe kodoan salam kena asar pulang, imbah asar maghrib, imbah maghrib isya gitu subuh. Bagus lagi berjamaah. Jadi ulama itu bukan ini menambah, bukan ini mengkodo nang jelas, namun jelas pian tertinggal tuh kodo di itu juga. Ini mengambil usaha ikhtiar ya, berkat bulan puasa, berkat 10 akhir, berkat hari Jumat, berkat masjid, berkat jamaah, banyak loh nih. Nah ini nang diharapkan mereka supaya sembahyang dahulu itu nang kekurangannya mudahan tertutupi lawan kodoan di akhir Jumat daripada bulan Ramadan. Cuman mengkodonya tadi satu-satu, jangan nang sahajaku sembahyang 17 rakaat, jangan satu-satu juga lah, jangan pintar-pintar menjamak keberadaan. Nah itu jangan sampaikan, minta ridho, minta halal. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, diluaskan rezeki yang halal. Mudah-mudahan hidup beriman, mati membawa iman, dan di padang mahsyar dikumpulkan beserta orang-orang yang beriman, dimasukkan ke dalam surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabi Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma ala kulli hal wa na'udzubillahi min hali ahli an-nar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.